Awle, Kawlgam galvai tawh kisai bel gen ding hi leng tampi tak om mai ei. Ina hih i muh dan ina, hua a phiat zauhzauhna mun teng pen kidona omna hi ina, hua dana kidona hong om suksuk in, hong pai suksuk ina, galkap lamte maw, tua ciang ina hih a nuai lama a lana tuamte pen a tuam hi maw. Ina i Yakhai Pyine gam lam khawng, tua ciang ina Kyaukphyu maw, tua kim khawng a zong kidona na sia maw. In gal kidona pen hi dan hi na en gige leu ciang kitel mahmah ding hai ve. Ina bangci hiam cih leh, khat in hong zo suksuk, a den cianga hong zawh sukna zong a khat ten zo to kik ahih ciang tai to leuleu maw. Ina gal kidona pen amah tua dan na hi mai e. A kawmah a sikha a kamsia nih le thum na om maw. Tua hi in ahi hang amau i policy taktak le gal kidona pen amau va kap pak ina, a zawh ngap vua le tua dana kap suaksuak in, hi thei mahmah ke cih le amau bek zel uh in maw. Tua ciang thathak tawh a kikap zel uh hi in, tua sunga a kiveiveina sung vua pen mi nih le thum bel si zel maw, liam zel. Tua hi in hih i muh dan mah a galkap lamten zong va nawk suksuk, va nawk suksuk uh ahi ve. Ahi hanga amau pawlkhatte a nunglam na khiang to zel ina, tua cianga amau zong piang kei cin, matawng bek to vingveng ina, tua cianga mun khat ang kilom khawm kik in hong thahat kik in, tua mun pana a thak ang sawn kik uh maw. Tua dan lai i muh dana, tua dan hi mai ina, ka gen nop ina, gal kidona pen a taktak ina, sih le sih, man le man, nawk tingteng ni ina, i zawh le zo, i let le lel cih dan amau gal kido taktak lo. Tua hi a thu ahi ve a kisam. Ei deihna, i thautawina a thu tua hi. Tua pen tu laitak ina mipite in i deih pen federal democracy bang ahi, ahih cianga galkap kumpi in tua dan ina hih ni in, i na thawng si phoi si pong upadi zong laih ni ong ci lian le bel i thautawi khempeuh khiat kul ahi ve. Khia a i thau khempeuh tunga kilemna bawl ding hi ziau lel. Ina tua a ngak kawma i thu a tawtawi ve, a tawngtawng, a kitawngtawng maw, i thu a kitawngtawng ahi ve. Ina tua kawma khatvei a kiho di le khatvei kiho di pen a kum bang sawt thei, a kha bang sawt thei. Tua i cia tua kikal bel ahih leh ko tua dan lunggulhna nei ung, tua dan hi cia ngetna, kumpi tungah ngetna a thunuam tawh hi thei lo ahih ciangah a cian ni tawh thautawi a kingen suak pian pen ahi ve, thautawi limlim a tamzaw. Ahi hang Kawlgam vai tawh kisai bel ahih leh tua dana ngetna zong hi lian lo ina, Kawlgam kumpi do pai ding, phuk pai ding, gamthak lam ding cih vision hi ina, ahi hang i vision khempeuh pen tangtung thei, tangtung lo thei. Tu ta dia pen tung lian nai lo maw ta. Hi in, hih dana amau deihna kibang lote hong kinuainuai laitaka, cin i thautawi khat le khat hong kinuai laitaka a thuak mahmah pen mipite, nupi gaite, naupangte, pitek putekte na hi zel maw. Tua pen a kuakua ina hong ngaihsut lo pen a phamawh den na hi zel ahi ve. Hi ina Kawlgam vai tawh kisai ina Chin Pyine zong buai, Falam kim teng buai mahmah, tua ciang ina mun dangdang zong tampi tak a buaina maw. Tua ciang ina Mukok lam khawng hi leuleu lela, TNLA ten galkapte khut a ap dingin, tua thu hong ginte mipite in ko tua teng a kawm ding uh hi a cih takteh, amau galkapte sam ngiat ding TNLA ten maw ta, amau omsak ngiat ding, tua khit ciang galkapte om khitte amau paikhia ding cih khawng hi ina, mipi galkapte tawh a sepkhop uh hi napi in TNLA ten amau thu thu a na sem leuleu maw. Amau le amau hong kido kik khak ding, mipi galkap le TNLA te hong kido kik khak ding zong la dahhuai. Ahi hang tua pen amau ut masa tuan lo ding maw. Tua ahih cianga thautawi group liante i lungsim le a tuah khaksate uh zong en zong i phut toh zong kul kha mai thei ding mate. Tua ahih manina hoih taka pilvanga thau i tawi le zong pilvang taka tawi a, hoih taka a thu a lamah tawh i tonkhop siam ciang i Zogam hong nuam mahmah ding hi. Ci ni.